Malawi Brief. Padangodutsa masiku angapo loya Kamangira chiwuzeni mtundu wa Malawi kuti kampani ya Ichocho Power Security imokhuzidwanso nayonso ndi nkhani zakatangale. Mkulu wa kampani iyi Yasin Suwedi amene amadziwika bwino ndi dzina loti Ichocho wayankha Kamangira motere. Ine ndi Yasin Ichocho Suwedi. Tikavala zathu za ubouncer zija, tikachena zathu zonyamula gym zija, tikakhalira pa ground, ndi mkulu wa nkhondo ku Ichocho Power Security. Machiona chenicheni ine ndi CEO wa Ichocho Power Security. CEO wa Ichocho Power Security. So apa ndofuna ndikangati ndikuyankha pang'ono kumasoti ndiyankha za serious, tiyankhana kumbali. Koma ndabweraso apa pa social media chifukwa kuti munthu uyo wanditchula pa social media. Ndikubwera ndi pali mkulu wina lawyer, I think ali kunja, amati Kamangira. Amapanga tagi anthu amene apanga akhala kuba mboma, ati majaji achinyengo, maloya achinyengo chani, akukamba za mtimbiri. So dzulo napeza pa social media clip ina imene Akamangira amakamba za Madam Trifonia Mpinganjira komanso ndi Mpinganjira amene. Sono mukufotokoza kwawo anatchulamo ngati Malawi Police komanso anatchulamo dzina langa kuti Ichocho. Dzina lokuti Ichocho analitchula mmenemu mosonyeza kuti akundiona kuti kapena kuti mukundiona kapena umandiona kuti ndimayuzidwa, ndimagwirisidwa ntchito zongoyuzidwa zopanda pake. I think tingatero kapena kuti ndimayuzidwa ntchito zopusa. Kani ningankhoe kuti banja tono. Then mafuna ndikambe kuti Akamangira ndabwera pa social media chifukwa chokuti inunso muli kutali. Komanso inuyo dzina langa mwalitchula pa social media. Nkutheka ndi mumaona zolakwika pa ntchito zimene ndimagwira. Ndikudziwa ntchito zake. I think mwina pa ntchito zimene timapanga za mafaction maukwati big show siyana muno Malawi, komanso timapezeka timalondera makampani osiyanasiyana komanso manyumba, komanso kuphatikiza apo ine monga wachitetezo chifukwa kuti yathu ili private security. Pamene ili private security, Ichocho Power Security, timagwira ntchito mothandiza Malawi Police. So Malawi Police ntchito imene imatha kugwira iyo ifenso timagwira mowathandiza iwo. Koma pa malamulo athu satilola kuti pamalo paja tipezeke potokha. Ngati akutenga Ichocho Power Security anthu 10, ndiyo kuti Malawi Police mafunika ikhalepo atatu kapena 4. So timagwira ntchito mothandizira Malawi Police monga private security. So tikamagwira ntchito titakuona kuti malamulo aboma la Malawi ndilo kuti pamalo pamene paunjikana anthu pali zochitika kandi pati, koma pamalopo pakhala anthu kuyambira 15 kudusa 25, amati pamene popo malamulo aboma pakhale police, pakhale chitetezo. So muchitetezo ife timapezeka pa Ichocho Power Security. Ngati police sipezeka malo amenewo, pamapezeka Ichocho Power Security. Kuti faction ija iyambike bwino komanso ite bwino. Kamalo ndi pa mapemphero. Faction ya mapemphero ina iliyonse malamulo ake ndi kuti pakhale achitetezo. Pakhale Malawi Police, pakhale Ichocho Power Security Services. Okay. Ndiye I think mundipanga tag ino yakulu malingana ndi mbali zina zimene ndakhala ndikuonekera monga Zandale. Ndizoona mwambo umene uja faction ina iliyonse ya Zandale, munthu wina aliyense amene apanga Zandale kandi MP kandi ndani malo akaja pamabwera anthu over mwina 300 over mwina 500. Ndi pamene pajapo pa malamulo aboma la Malawi pafunika papezeke security. So ku Malawi kuno chifukwa chokuti boma lathu la Malawi limasiyana ndi maboma amayiko azinzathu. Munthu amene akupezeka kuti ali business yake yabwino yolongosoka koma kuthandizira kupeka ma service pa zimene yamachita kaya ali interested, koma kungomva zoti munthu uyu ati chipani chotsutsa chija
amakapereka chakudya ndi iyeyo. Iye munthu uja akapanga business, koma munthu uja amapezeka kuti boma limene likulamula likumusokonezera business yake kamene kumpezera milandu. Zimenezo zimachitika ku Malawi. Like icho power security ati yapezeka pa faction ya chipani china chake khati ngokamba like UTM, PP, MCP chani amateteza nditani kodi ichocho ndekuti kampani ichocho imakhapa chiopsezo chokuti business itakusokonekera. Boma lija limapanga zimenezo kuti mpana chinthu chichati achipezere mavuto chani pamabwera china mayemwa penepo pamabwera chani zambirimbiri pano mapeza kuti munthu business yako yasokonekera mpaka kutseka business. So pazifukwa zimenezo ku Malawi kuno anthu amaopa kupanga business ndi chipani. Iyena somwina ndi chipani cholamula chimene amakana amati mawa boma likazasintha business yake izasokonekera. Awo ni maganizo aku Malawi ndizo zimachitika ku Malawi pokha kuno noti dziko lapansi. Ine chiyambire ni ichocho power security kuyambira nthawi imeneyo tisakudziwa kuti izakhala ichocho power security limited. Gulu langa lumachero kuti ati mabausa ichocho nthawi imeneyo ndimagwira ntchito pena paliponse kuphatikizaponso anthu andale. Nditayamba izi ndinasintha machitidwe anga. Koma pazifukwa zina pa issues ena ankatika mwa business yanga no siningakane ndalama anthu amene andipeza kuti ndapase ma service pofuna ndapase ma service kuti kamene ndingapeza umeneko ndithe kusamalira business yanga ndithe kupangira boost business yanga. So inuyo akamangira sindikuyankhani bwinobwino papa koma ndimafuna kuti mukhale ni mafunso pa zimene mmaona zolakwika za ine. So mafunso omwe apereka bwanji mafunso ake akhale achocho mmapezeka kuzintchito ngati izi chifukwa chani, chinakupangisani ndi chani, chimakupangisani ndi chani, mumapindulako bwanji. Mmenemo muli mayankho ambirimbiri, kani maonamo zophinja, kani maponderezedwa, kamu maona kuti sindikuchita bwino koma ndikupereka ma service kwa anthu amene ndamboma, anthu amene ali ma billionaires, amene ali andala amene koma mukuona kuti performance yanga ya business yanga sikugwedera sikunyamuka. Mafunso ngati amenewo kapena zimenezozo kuti muzidziwe bwinobwino cholinga chimene ndimapangira ndi zimene ndimakumana nazo kamena masomphenya amene ndimakhala nawo. Inuyo mundiimbire foni tisakambirane apa. Mukandiimbira foni ndikakufotokozerani anthu amene ndimawadandaula, cholinga changa ndi anthu amene ndimawadandaula, ndi anthu amene ndimakhala nawo masomphenya kuti nkutheka mwina china chake chitha kuzachitika life ya ichocho power security mwina ndikusintha. Ndipempha kuti anthu amenewo inu musawatchule pena paliponse. Chimene ndingofuna nchokuti ine ndikakuwuzani chomwe ndimapangira inu mubwere ndi upangire. Ine pa office yanga pano ine ndi savage. Ine ndi savage mwana wandirate. Ende chinthu chichi chinambika ifa ya savage, sitinambika ifa ya skulu yayi. Chinambika ifa ya savage then tinalembana anthu a skulu amene amayendesa chinthu chine kumathandizira. Nde kuti ndipeze zinthu zina ndi zina zoti ndithe kupangira boost company yangayi. Pafunika ndiuze usavage, pafunika ndiuze discipline. Ndimene machitira. Nde kwa inuyo ndimafuna kuti titakupanga pambali. Then mafuna kukudziwisani kuti mene chimayendera kuyambira mene tinapanga launch company 2016 kufikizana pa ndimayendesa chinthu ichi through my ideas amene amandipeza nawo anthu ngati inuyo. Anthu amandiyimika town kuyimika chigalimoto kundira na icho mantabwera ase nakumandi asilikali yako pakuti
komano ndaona kafuto aka takonza ndi zimenezo ine zimene ndikabwera kuno ndimazazikonza ndimaitanidwa ku Malawi Defense Force ndimabwana ichocho nani mulilongwemo kumataona magodo ako mafuto awa takonza ine zimene ndimazitenga kuno ndikuzakonza chinthu chaka anzathu Malawi Police ndikaenda mu office mwa kuti ndipanga ma issues ena ake kuti mwina tagwira kuba pena pake katatani pali ma cases ena ake mabwana amatha kundiuza kuti ichocho ma services ako mene ndikuonera panopa pali mafuto awa takonza izi zimene ndimazigwisa ntchito so inuyo upangiro umene mungandipase pa zomwe mumaona zolakwika zimene mumaona ndimachita ine upangiro umene mungandipase inuyo uphungu umene mungandipase inuyo ma ideas mungandipase inuyo ine azandithandizira kusiyana kuti ndinyozeke pa social media kuti AI ichocho amagwira ntchito zofoira zopusa chanchani mwakuti zitakhala zopusa kwa munthu amene akuona koma kodi kumene koko ndikufunako chani kodi chimene ndikufuna changa ndipase ndani angachokoko chimene ndikufuna kuntchito imene ndikugwirayo amene angandipase iweyo kodi ungandipase ngati mwana wakumana ndi mwana wavala kabudula ong'ambika pathakopa kumaoneka matako kumaonesa matako sizofunika kungomuuza kuti kavule kabudula kuonesa matako hayi wazero magwira pamkono ndikupita ukamgulira ngati zachulukisa kumgulira ndikumtenga ukasiya kwa makolo ake mwana ndakumana naye sindikunziwa koma ndangulira zovala malingana nkabudula amene anavala full stop unyamuka mapita ndi inu ngati mukuona kuti akamangira ngati mukuona kuti pali ma angozi ena ake amene sindikuchita bwino inuyo mundiimbire inu foni indi tiyankhulane kubale ndi ineyo mukamva mbali yanga inuyo mundipase ma ideas anu mundipase upangiri wanu ine ndidzakugwirisa ntchito koma zapa social media ngati mene mupangira za anthu enawo chani ine singakwanise indi simpanga nawo zimenezo mungafuna nambala yayi kumene mungapeze kukosapura ngati madzola ndi popeza ino nda lawyer ndi ndikutumizaniso kwa lawyer zanu ajaibanda ngati mumacheza nawo mwauze ndifuna nambala ya ichocho swedi akupasani apo aika mwana wawo uchatonderayi ngati mumacheza naye mutamuza tonderayi tanitumize nambala ya ichocho akutumizirani kandi artist wina aliyese muno Malawi ochuka kandi Efero Kamwendo kandi mwana wa Lucius Banda kandi Angelo Fumulani Peter Midwi wina aliyese amene mukunzwa zoti ndi artist wankulu kuno ku Malawi ngati mmadziwana naye mungomuza tanitumize nambala ya ichocho akutumizireni tilumikizane inuyo mumve mbali yanga ifo kuteka ine zinthu zonimaziona zimene niyo maona kuti zolakwikazo koma pali chinthu chimene chimandikakamiza kuti zinthu zofoirazo ndikapange ndiye chimene ndichimandipangisacho inuyo muchidziwe ndithuti kuno ndikwechecho pa security tikuthokoza Malawi pasapoti imene mmatipasa chabe covid imene ndatigwira pakhosi kumabe muchifuniro changa inaliphera kuti gwesa tikupitirirabe ma service tukupereka akufuna kwabwino kutipasa ntchito makampani osiyanasiyana ma faction limwina motero komanso ndi chikhulupiriro kuti muchaka chimenechi chikamata ichocho power security ma services zake akhala kuti akupitirira amene tinkaperekera mu 2015 2016 2017 2020 komanso anthu aona zosemphana ndi zimene ankaona kusonyeza kuti tikupasani ma service amene ku Malawi kuno palibe kampani inaliyonse imene imapereka mukhale ndi chaka chopambana zikumwakamangira musake nambala yanga inuyo mundiimbire tiyankhulane kumbali koma za pa social media endi zonditchula pa social media mukamakamba zanu zithu zitheretu ndithudu wankulu sharp